«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Обвинение. Ғәйепләү. Предъявить обвинение. Ғәйепләү белдереү. Предъявить обвинение. Ғәйепләү белдереү. Общественному деятелю Сагиту Исмагилову предъявлено обвинение в разжигании межнациональной розни. Йәмәғәт эшмәкәре Сәғит Исмәғилов милләт ара ыҙғыш сығарыуҙа ғәйепләнде. Общественному деятелю Сагиту Исмагилову предъявлено обвинение в разжигании межнациональной розни. Йәмәғәт эшмәкәре Сәғит Исмәғилов милләт ара ыҙғыш сығарыуҙа ғәйепләнде. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».